Шумпотон сьӧры куддыръя куректон ветлэ. Адямилы вӧзаз адями кулэ, кышкасез ӟазег но улля, ортчем дыр палдэм шелеп кадь. Ваньмыз та воштытэк веранъёс, цитатаос туннэ куноелэн книгаосысьтыз. Матысьгес тодматском Ульфат Бадретдиновен. Ӟечбуресь, Ульфат Шайхутдинович. Умоесь. Тани тӥ куке но верады, верам, гожтэм кылъёс понна куке но одно ик кыл кутоно луод. Вот малпасько, тани та кылъёсты туж кемалась, гожъяны кутскем дырысенды ик малпасько. Ну, писатель но, шуом, журналист но озьы ик котькуд гожтэм кылзы понна кыл кутыны кулэ. Кӧня ке пӧяса гожтӥд ке, со уже, кин сярысь гожтӥд, со адями тыныд уз оскы ни. Вот со осконэз ыштоно ӧвӧл. Соин ик гожъяно озьы, мед оскымон луоз со лыдӟисьлы. Тӥни та малпанды ку лыктӥз? Школаысен ик учкиз. Мон школаын дышетскыкум ик ёрос газетамы гожъясько вал. Отын пӧртэм сыӵе учыръёсты но мон возьматӥ, критиклэн синмыныз кӧня ке учкыны, вот, яратӥсько вал. Со мынам кылемын кадь, вот, улон шоры учкыны критиклэн синмыныз. Ну, тани, кылсярысь, милям гурт вылмызын ик вань кызьпу посадка. Гужем шорын одӥг аре со ӵужектӥз, быдэс посадка. Мон ветлӥ, мар меда со, малы ӵужектӥз шуыса. Собере учкисько но, отын вӧзаз ик будэ, ну, кизиллям кукуруза, кукуруз. Сое ядохимикатэн пазяллям и кылем ядохимикатсэс кельтӥллям посадка вӧзы ик. И вот со ядохимикатъёслэсь кызьпуос ӵужектӥллям. Мон со сярысь гожтӥ, и сое зэмзэ но эскеризы нырысь, газетын ужасьёс, нырысь оскыны ведь уг луы, малы со ӵужектэмын. Со заметка потӥз, и сэре, конечно, кыл сюриз агрономлы но, мукетъёсызлы но. А тӥледлы собере ӧз сюра гуртады? Ну, мон дышетскись пинал бере, мыным нокин номыр ӧз шу. Ну, вераллязы, что уже вот сыӵе вань адями, вот гожъя шуыса. Ну, куд-огез малпало, со чагиськон шуыса, со чагиськон ӧвӧл, куке уж, отын ужпум вань, со герӟаськем трос адямиосын, со уже чагиськон, со, шуом, ужпумез ӝутон луэ. Тӥ вераськоды сыӵе учыръёс сярысь, кудъёсыз тазьы шорады учконо ке, сям вылын уг тупа кадь, пушкады-то уг кыӵе бугыръяськись адями вылэм. Ну, сямъя анайлы матынгес кадь, анай ведь со тоже оломаен адӟемын, шуом, чидамын. Но со, ну, кусык тышкаськыса, мараса, уз ветлы, уз куареты. Вот анайлэсь мыным потэ. Атайме мон умой уг тодӥськы ни, шуом. Ну, хотя мыным 15 арес вал, кӧня, 17 арес вал ни кулыкуз. Но со сыӵе ик ӧй вал кадь, мукетгес вал. Вот анае точно, мон анае кадь, наверно. Ваньмыз со, конечно, вот, сюлмын куддыръя бугыръяське со, со просто сое тон ас поннад гес кариськод. Ну, шуо, лучше тон тышкаськы, вера, шуо, кышара, ну, мон больше, наверно, гожтӥсько аслэсьтым малпанъёсме, куддыръя сыӵе гожтӥсько, что, ну, шуом, гожтэ кинлы ке но, но со гожтэтсэ мон сэрен улӥсько, ну, выльысь малпаськисько но, малы мон учко. То есть со эмоциме мон отчы бумага вылэ кельтӥсько. Озьы луэ. Мынам кыӵе ке но пушкам всё-таки вань критик. Но со уг люкеты мыным, со, мон, шуом, тани газетын ужаку туртыку вал, кыӵе гожтэт вуэ, ну, шуом, чагиськон выллем. Вот отын тон следователь выллем луиськод. Соиз озьы вера, таиз тазьы вера, соиз озьы вера. А тон вуэд лэсьтыны кулэ ачид. Всё-таки кин шонер. Вот со ласянь мыным кельше вал со гожтэт ачиз сюрес вылэ, рубрика вал сыӵе. Озьы утчано. Ну, писатель но со сыӵе ик. Шуом, со тодыны кулэ, солэн геройез пушкы пырыны кулэ. И тани повестьёсын со отын трос геройез уже. Котькудзэ возьматыны кулэ озьы, шуом, мед оскозы солы, шуом, лыдӟисьёс. И малпаськод ни кызьы. И соин ик, куке тани артист со аслаз роляз пыре, да ведь, со тоже шуг со. А писатель ведь со трос рольёсы пырыны кулэ. Со и адӟыны кулэ сьӧрзэ, и нуыны кулэ со ваньзэ. Вот со ласянь, ну, писательлэн ужез ещё но секытгес. Тунсыкогес но со. Тунсыкогес но со. Тӥляд вордӥськем гуртэлэн сыӵе мусо нимыз? Ну, Алтау шуо муртъёс, бигеръёс Алтаю шуо. Солэн вань кык сыӵе, шуом, легендаез. Шонер-а со, вераны шуг. Алтау со горд гурезь, а Алты аю, шуом, со куать гондыр. Ну, со интыын куке но нюлэс вылэм, вот, кыӵе ке но кушез шедьтӥллям, со нырысь пуксисьёс. И адӟо гондыръёс, пе, куать гондыръёс. Ну, со куать гондыръёс, со куать лиялъёс луыллям. Озьы-а со вал, ну, сыӵе легендаос вань. Чебер. Гондырен но герӟаськем. Гурезь вань, отын бамалыз копак горд-горд солэн адӟиське. Али то писпуосын шобырскемын ни со. Тросаз гожтэмъёсады инкуазь. И вот со инкуазез шӧдон, со туж мур. Одно ик, шуом, гуртэн герӟаськем, малы ке шуоно, ми пичи дыръямы кылдытӥмы вал отряд, даже лушкем анай-атайёслэсь, дышетӥсьёслэсь, особый патруль шуыса нимаським. Тӥни отын милям тоже, видимо, пиналъёслэн валанмы вал, ошмес дурысь, шуом, лулпуосты куарад ке, со быроз, куасьмоз шуыса. Милям эскерем потэ, кинъёс куарало лулпуосты. Ну, валамон, гуртысь ик адямиос, одӥгез пересь куара вылэм. Ну, со тодӥськом, огназ улэ шуыса. Ми солэсь даже тӥрзэ лушкаса кошком ик пол, со кема утчаз, но, ну, ми тӥрзэ азбараз ик ваим. А собере со учыр бере ми уин куинь-ньыль пол пичи уробоен ваим солы кӧс пу, со султэ но ӵукна быдэс азбараз кӧс пу. Сэре со ӧз куара ни отын уже лулпуосты. И сэре куке ми тодӥзы, милям отряд вань шуыса, уже гурт калык но ми шоры мукетгес синмын учкиз. Сэре берло уже дышетӥсьёслэн ӵектэмзыя, пинал натуралистъёслэн станциенызы герӟаськыса, ми кылдытӥм сыӵе школа лесничество. Со вал нырысетӥ школа лесничество быдэс Бурай районын. Та отрядды луыса тодмо луиды быдэс странаын. Да. Милемны гожтэтэз гожъяны кутскизы СССР-ысь география обществоысь. Ну, соку Ленинград вал, да, Ленинградысь. Милемны сыӵе ужъёс лэзьыло вал. Ну, фенологическое наблюдение шуо ини соосты. Ну, кылсярысь, ку шур тани ӧръяськыны кутске, ну, тулыс, ку шырчикъёс вуо, ку тюрагайёс, ку будос будыны кутске, пӧртэм-пӧртэм заданиос. И ми соосты лэсьтыса лэзиськом вал Ленинградэ, и милесьтым фамилиосмес поттыло вал сыӵе сборнике, респондент шуыса. Сыӵе со милям туж шумпотон вал, быдэс со сборникъёс быдэс странае вӧлмо вал. И сэре ми кусып тупатӥм Москваысь «Школа юннатов» радиопередачаен. Отын туж сыӵе интересный писатель, натуралист ужа вал, Анатолий Сергеевич Онегов, гожтэтъёс гожъя вал. Со милям, ми сярысь, милям наблюдениосмы сярысь куинь пала мар-а вераз. И верало вал пумаз одно ик адресмес, фамилимес. Ми, оло, оскоды уд, но нуналаз 60-70 гожтэт басьтӥськом. Быдэс странаысь. Басьтӥськозы потэ, тышкаськисьёс но вал милемыз, пӧртэм, тӥ понна, пе, милемыз но, марым, отряд кылдытъяны косоды-а, мар шуыса, тӥни сыӵе тунсыко вал со. Тӥни мон со сярысь уже гожтӥ берло «Шордин» повесть. Со отын номыр малпамез ӧвӧл. Мынам гожтэме потӥз Башкириысь удмурт пиналъёс сярысь, со сярысь ӧвӧл на вал произведениос. И мон ӧй воштъя даже нимъёссэс, фамилиоссэс, ну, куд-огез ке, может, воштӥ. Малы гожъяськыны кутскиды тӥ пиналъёс понна? Мыным потэ, со пиналъёслы гожъяськон эшшо но секытгес. Ну, наверно, дась лу бордысен кутскиз ваньмыз, мон дась луэн одӥгез юнкорез вал, трос гожъяськи вал. Отысен тӥни нырысетӥ выжыкылэ потӥз, пиналъёслы гожъяй. И отын веросъёс но мон пиналъёслы гожъяй. А куке улонэ герӟаськи, шуом, «Кизили» журналэн, со ваньмыз валамон луиз, мон всё-таки мыным матынгес пиналъёс. Мынам профессие но ведь дышетӥсь всё-таки, начальной классъёсын дышетӥсь нырысетӥ профессие. Мон школаын но кӧня ке ужай. И мыным соос пото вал туж тунсыкоесь. Соосты луыны уг яра, произведение луыны кулэ вакчи, валамон и, может, пуштросо. Действие ортчыны кулэ мультфильм кадь ик, ӝог сыӵе. Со велосипед веростэз басьтоно ке, со ведь секыт, шуом. Ну, соиз, со, мон малпасько, пиналъёслы гинэ ӧвӧл, со анай-атаослы но, со ваньмызлы со яра. Со, малы ке шуоно, со трагедия, шуом. Ну, учырез, шуом, мон басьтӥ улонысь, шуом, зэмзэ но милям гуртам одӥг пияш велосипедзэ ыштӥз, со понна атаез жугиз. Ну, со номыр ӧз луы ни, ну, жугыны жугиз вал. Вот со учырез басьтӥ, мынам со сюлмам кылиз, со вал школаын дышетскон аръёс ай. Куке вот педучилищее вуи, мон со веросэз гожтӥ. Вот со педучилищеын со гожтэм веросъёс пӧлысь одӥгез, ну, мон сое кужмоез лыдъясько ачим но. Со потӥз пӧртэм кылъёсын даже, ӟуч кылын но потӥз, сое поттӥзы журнал, ну, Москваын потӥз журнал. Тӥлесьтыд улон сюресэз учконо ке, Можга педучилище, университет, «Советской Удмуртия» газет, «Инвожо», «Кизили». Сомында ар ужамын «Кизили» журналын. Журнал поттон со пиналъёс понна бадӟым уж со. Отын со пуксид, гожтӥд, шуом, озьы гинэ ӧвӧл, тужгес но со удмурт изданиосын, марым, герӟаськемын. Тон синме-синме учкыны кулэ, пумиськыны кулэ лыдӟисьёсын. Сотэк туала вакытэ лыдӟисьёс уг шедьты. Журналын тани со вуоно арын тырмоз 35 ар, со 35 ар, со туала вакытлы туж бадӟым сюрес, кузь сюрес. Отын оломаез но вал ни. Асьмелэн улонмы туж огсыр уг мыны, пӧртэм учёнъёс но, маръёс но луо, но журналлы вот чидано луиз со, ортчоно луиз со шуг-секытъёсты. Ну, конечно, ыштӥм лыдӟисьёсмес, куке но со потэ вал, шуом, 10 сюрс, 13 сюрс. Но али 2 сюрс возиське, со туала вакытлы тоже умой. Малы ке шуоно, син азьын вот ышо удмурт кылэз дышетӥсь пиналъёс. Кулэсмо соос. Куке, шуом, ог 10 ар талэсь азьло ми ветлӥськом ке вал со гуртэ, шуом, удмурт кылын вераськыса, али ми мынӥськом но, соос шыныз уг валало, и ми ӟуч кылын вераськыны кутскиськом. Мыным потэ, шугъяськытӥсь та юан, лыдӟисьёс, ну, вань-а? Лыдӟисьёс вот, кызьы шуод. Конечно, лыдӟисьёс трос ӧвӧл асьмелэн. Шуом, тани берло книгае мынам потӥз 375 арын. Ну, со, ну, быдэсак почти вӧлмытэм ӧвӧл, ну, басьтыло, шуом. Ну, мон тодӥсько, кинъёс примерно лыдӟо, даже мон тросэз ведь ачим, шуом, 13 книга пӧлысь мон куадьзэ ачимзэ мон аслам коньдонэным поттӥ, или спонсор шедьтыса, шуом. И мон сое аслым вӧлмытоно луиз. И мон примерно тодӥсько, кинъёс басьтыло, кытысь ке басьтылӥзы, вот соосты тодӥсько. Лыдӟисьёс ӧжыт ке но, но асьмеос калык ук. И со литератураез всё равно асьмелы будэтоно, чебергес кароно, мед кылёз со. Сэре ведь удмурт литература пыр можно потыны уже ӟуч литература. Чебересь, шуом, произведениос, соос мукет кылын соос чебер тузъясько, тунсыко пото. Тӥни мынам произведениос печатласькемын ни ог 24 журналъёсын. Со финно-угорский кылъёсын, шуом, ӟуч кылын, шуом, бигер, башкир кылын, шуом, тани эстон кылын но вань. Вот. А нош мылкыдды ӝожык луэ, куке берыктод тӥлесьтыд гожтэмъёстэс, веросъёстэс, выжыкылъёстэс, отын бадӟымгес произведениостэс. А вот сюлэм гань-гань ӧвӧл, ну, чебер ӧвӧл, пере. Луэ озьы, луэ. Ну, куд-огзэ тупатъяно луисько ачим, аслым куд-огез сокем мынамъя ӧвӧл, шуом, и сое ачим кӧня ке тупатъясько. Со аслым уже кельшегес озьы. Ну, берыктӥсьёс асьмелэн ӧжыт, вот, со ласянь, азьвыл со быдэс школа вал, трос, тани, удмурт писательёс лыкто, потто татын, шуом, удмурт кылын, сое подстрочник карыса лэзё вал Москвае, Москваын сэре потто вал пӧртэм издательствоосын. И трос вал соку берыктӥсьёс, соослы уждун но тыриське вал, гонорар, шуом, и книгаос но пото вал. Али со вот, со школа вообще быремын, шуыны луэ. Программа кутскон азьын мон верай тӥляд книгаосысьтыды цитатаосты. Вот тани «Ортчем дыр палдэм шелеп кадь». Адями вӧзы адями кулэ. Тон сомында визьмыз со цитатаосын. Ну, созэ куд-огзэ, шуом, калыклэсь кылэмен, куд-огзэ ачид малпаськод, со озьы луэ, марым. Мон тӥни со Тюрьшал вордскем веньёстэк. Можно вал чуток чидор карыны, да, ведь со сярысь со. Но со номыр уг вера. А вот Тюрьшал вордскем веньёстэк, вот, ну, уже бадӟым малпанэз возиське, что асьмеос ваньмы вордӥськиськом дунне вылэ сьӧлыктэм. Но сьӧлыктэм гинэ улыны уг лу, тонэ трос, тынад котырад луозы, марым, ну, тушмонъёс, кинъёс, ну, шуом, учкыны кулэ, а веньёс кулэ. Вот асьмелэн тоже веньёс луыны кулэ. Пушкамы, шуом. Сотэк тон азьпала мыныны уд быгаты. А тӥляд пушкады трос-а веньёсты? Ну, мон со веньёсыз уг шӧдӥськы, шуом. Мон адямилы вӧсь карыны уг турттӥськы, ну, учкон со, ведь вень со но ик бышкалтон ӧвӧл. Со, мыным потэ, просто учкон. Тон, шуом, шуо, котырысьтыд аурадэ утён даже со, мыным потэ. Со кулэ. Отын со венез но, веньтэк, наверно, уг лу. Соин ик мынам вал сыӵе, мыным урод каро, мынам вань сыӵе китайский амал, шуом, сыӵе. Тон мыным урод кариз, урод растениез гожтӥз, поттыны пумитаськиз. А мон со адямилы весь умой карисько, солэсь произведение курисько, солэсь, марым, журнал поттыны. Адями, ну, со сразу уг. Аръёс ортчыса, со вообще мукет луиз. Со мыным шоры учконэз но, мукет, мон шоры учконэз но воштӥськиз. То есть со амал вань, но асьмеос ум чидаське озьы. Асьмеос учком но вераськом, куддыръя кылэз шӧдытэк даже вӧсь кариськом. А со кулэ ӧвӧл, наверно. Тӥни сыӵе марымъёс, амалъёс вань. То есть со тыныд урод кариз, тон солы умой карыны вырид ке, ну, со секыт со, но. Со туж секыт. Туж секыт. Но чиданы кулэ солы, вот. Чиданы вань ке со. Тӥлесьтыд гожтэмъёстэс, тӥлесьтыд вообще улон философидэс семьяды валало-а? Потэ, валало. Ну, мон трос вераськись ӧвӧл семьяын, но вот сыӵе, шуом, можем ми быдэс час мыныны, шуом, кышноен, машинаен, может, палкылын вератэк, озьы но луэ. Но ми валаськом, мес уже, шуом, вератэк но, озьы луэ, со уже кема аръёс ӵош улӥськод ке. Вот, соин ик дыръя кылыны кулэ ӧвӧл. Анае но мынам сокем вераськись ӧвӧл, шуом, со, но, шуом, куинь кыл вераз ке, сюлмысь, со кыле сюлмад тоже тынад. И со туж дуно луэ. Вот соин ик валантэс ӧвӧл. Кузпалды тӥляд арысь ик-а? Яке со? Со врач. Тӥледлы со озьы ик улон учыръёсын юрттыны быгатэ веросъёсады. Да. Ну, мон юась, дыръя юаллясько, кыӵе ке но учырез, шуом, герӟаськемын ке медицинаен, шуом, эмъяськонэн, соку со вера. Мыным потэ, Геннадий Красильников арлэн кутсконэз романзэ ик гожтысал, солэн кышноез врач ке луысал. Мыным потэ, со трос отысь адӟиз, кылӥз верамъёссэ, маръёссэ. Вот. Со тоже тӥни адямилэн произведениез пыриз. Удмурт литературалэн, удмурт нылпи литературалэн азьпала сюресэз кыӵе? Ну, мыным потэ, со уз быры на, со всё равно луоз, ну, тани мыным, монэ шумпотто туала егитъёс, ну, вань сыӵе туж тунсыко егитъёс, гожъяськыны туртто. Ну, Шундар али Лели кадьёс, соос ас котыразы тӥни люкало творческий егитъёсты. Ну, потэ, сыӵе адямиос азинтозы, сюрозы. Азьло ведь тоже шуозы, кемалась веразы вал, удмурт клуб кемалась быроз ни шуыса. Но асьмелэн со калыклэн, вот, шор сюлмыз солэн, со тоже вылтусын гинэ, может быть, со сокем уг адӟиськы, но солэн пушказ кужымез бадӟым. И со возёз на сое, и кылдозы на тунсыко писательёс но, наверно, мон малпасько, быдэс Россиялы сыӵе тодмо луоз кыӵе ке но гожъясь, мыным потэ, шуом, Флор Васильев бере, тани со сокем ӧй вал ни, шуом. Ну, тани Сергей потэ, со бадӟым аудиторие потӥз со. кунгож сьӧр но печатлаське. Ну, сюрес тани, сюралозы на, шуиськом, одӥг-одӥг всё равно. Шумпотӥсько, осконэн улӥськоды шуыса. Ну, оскон медаз бырсы адямилэн. Со тани мыным мар кельше, гуртэ пырисько ке, соос политика сярысь уг верасько. Соос уло асьсэ понназы, озьы-тазьы, куное ветло огзы дорын. Вот тӥни со луыны кулэ асьмелэн. Потому что политика со ас понназ луыны кулэ. Если ваньмыз умой ке, адямилы со кулэ но ӧвӧл соос, кивалтӥсьёс, шуом. Но соос лэсьтыны кулэ озьы, чтобы адямиос мед шӧдозы асьсэдыз, ну, адямиен. Мед луоз соослэн ваньмыз, мар кулэ, коньдонзы но тырмыт, шуом, улон-вылонзы но умой. А куке, шуом, калыкез тодэзы вае, шуом, быръёнъёс азьын гинэ, со умой ӧвӧл. Мынам юатэк кельтэме уг лу. Яра учыр сярысь юаны. Мар бордын али ужаськоды? Мае ми лыдӟыны быгатом матысь дыре? Ну, мон басьтӥськи роман борды, со всё-таки мынам роман гожтэм потэ, кутски мон сое. Ну, отын одӥг, кык сюжетной линия луоз, одӥгез герӟаськемын Максим Прокопьевен. И туала вакытсы. То есть, соиз вакыт и туала вакыт. Со герӟаськемын удмуртлыкен. Кызьы пӧрмоз, мон тодӥсько, но сюжетэз вань ни мынам, со гожтӥсько ни. Со документальный яке художественный? Документальный ӧвӧл со. Художественный. Ну, художественный луоз со, но учыръёссэ тани, шуом, Прокопьевлэсь мон троссэ басьтӥсько уже луэмзэ. Со исторический мед луоз всё-таки. Мукет линия луоз, шуом, уже кӧня ке малпамын со луоз. Хотя тоже конкретный адямиез вань отын солэн, вань. И отын мынам возьматэм потэ на удмуртъёслэсь но поръёслэсь, шуом, супесэз. Башкириын поръёс трос, соос 105 сюрс. Вот. И отын 20-тӥ аръёсы вылэм вотско-марийский, марым, отделъёс. То есть ӵошсэс ужаллям. Соос малы ӵош, поръёс всё-таки трос вал, активистъёс но трос вал, а удмуртъёслэн ӧжыт вал. И вот соос удмуртъёсты кыско вал бордазы. Вот, сыӵе шумес. Тунсыко. А чакламъёстыя ку лыдӟыны быгатом? Ну, мон сое вуоно юбилейозь, шуом, ну, вуттыны тыршо. Вот мед пӧрмоз ужды. Тау. И лыдӟисьёс но мед шумпотозы. Тау. Чидатэк возьмалом. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау. Туннэ куное шуэ: адямилэн улонэз пӧртэм учыръёслэсь кылдытэм шобрет кадь. Отын вурысъёсыз ӧвӧл. Шобретлэсь йылзэ-пумзэ но валаны уг лу, кыӵе чебер гожтэмын. Маин, кыӵе улон сюрес пужыосыныз паймытоз вуоноез куное, тодом арня ортчыса. Ӟеч луэ.